So, atan guys, hello, nanligpit ak lay kawes ko ditan ta ombiay la. Katon pampasensya yo la ti brief ko ya nanengneng yo, et atan lanti. Intupik-tupik la tay kawes ko, ay nanready ak la ta pian makasempet ak lad abung mi, makasempet ak lad Mangaldan. Et sanatan, pampasensya yo la ta in-forward ko la ta pian maples ta kasi masyadon anduko-dukoy. Atan, guys, san si Mama Rod ed gym, kasi bulan ed gabi ya, kapantan nita. Alas 11 na biyahe, paonla ed gym, paonla ed Balintawak. Katon, atan la, guys, atan la, mga kasiswa, atan la ed Balintawak. Nantambay nita, amay amok impasabay to ak ed insublay ya jeep ya biyahe ed Pangasinan. So, atan guys, akalugan la ed jeep, ed samin a sabay ak ko ya paonla ed SM Rosales, kaduan tan la ed Publix atan. Ansan lay jeep ko ditan, balakang ko ya kaero. Atan la, linmugan ak la ed bus, paonla ed Pangasinan, katon, anggapoy ogip ko ni ed satan, asingger ak met la ed Pangasinan. Et pasensiaan yo la ta in-forward ko la ta andukoy ya maong. San nakasabi ed abung, niman, nampakakliat la, ta grabe lay kapal to may buhok ko.